J'ai pas le chat pendant que je chante, je vous préviens, j'aurai que les reliefs après. Le vent souffle sur les plaines du modeste quartier du 16e, jette un dernier regard sur ma rédac, valeurs actuelles. L'expert en communication est venu me chercher. Il a décidé de mener le combat chez Bolloré, là où tous nos collègues, après de longs débats sur l'immigration, ont gagné le combat. C'est l'heure maintenant de défendre notre terre contre une armée de maghrébins prêts à croiser le fer. Mais avec eux, le temps qui passe, je vais devoir y aller pour traverser la capitale et ses mille dangers. Mais alors que je me voyais déjà sur les routes de Paris, je me suis rappelé qu'on m'avait enlevé mon permis. Une solution, putain de trottinette. Le transport préféré est d'Hidalgo la Moviette. Alors pour moi, ce fut alors une grande première de voir m'aventurer dans l'enfer totalitaire. Attention, refrain! Sur le plateau de CNews, Dali Dada. Sur le plateau, Zemmour, Lévy et Pascal Pro. Sur le plateau de Bolo, Lololoré. Sur le plateau, on passe un par un tous les fachos. Je m'engageais alors en territoire inconnu, dans l'endroit sauvage que la rue était devenue. Tout autour de moi, je ne voyais que des ombres, des étrangers qui étaient maintenant en surnombre. Aucun vrai français n'apparaissait dans mon regard. La capitale était maintenant une vraie ville barbare. Et je vous le même pas des réformes de la mairie qui ont pour unique but de nous pourrir la vie. Partout des pistes cyclabées, des panneaux solaires, et ni route ni parking pour les voitures et leurs galères. Je parle même pas de tout l'argent qu'on donne aux assistés, comme si on voulait chasser les élites de la cité. Mais avec toutes ces mesures, c'est une vraie prouesse qu'en ville on croise encore des coupés Mercedes. Je rendrai la ville aux riches, j'en fais la promesse, pour ne pas qu'on finisse comme en URSS. Sur le plateau de CNews, Dali Dada. Sur le plateau, Zemmour, Lévy et Pascal Pro. Sur le plateau de Bolo, Lololoré. Sur le plateau, passe un par un tous les fachos.